Ti agdama, adu digiti na imas ken ni isang sangayan amakan para kadigiti Ilocano. May isa kadigitoy kati Kyokyo Ramen. Amang ipaay tinaduma-duma a klase ti ramen ken Japanese-inspired a putahe a kabailan ti bulsa. Manipod iti classic a tonkotso ramen aging ga iti kimchi ramen ken ti baro a tantamen, masarakan iti Kyokyo Ramen dagiti pagpilyan a makaawis iti panangpadas dagiti agtarigagay iti napudot a sabaw. Adumet dagiti customers ti maawis gapu ti nalaka a presyo dagiti menu. Ti signature a Kyokyo Ramen ket mabalinlayngan a magatang iti 99 pesos iso amay sa a budget friendly a pagpilyan para iti pamilya ken barkada. Saan laing a ramen ti available iti lugar? Adamit dagiti rice balls, kas ti chansodon ken beef kyudon, kas damit dagiti side dishes, akas ti gyoza a maipares iti paborito a ramen. Ti moderno ken noornos a disenyo ti restaurant ket mangted iti komportable a lugar para iti panagbanding dagiti pamilya ken gagayem. Gapu ti kombinasyon ti kalidad, a naimas a makan ken makatimpuyog a presyo, agbalin a paborito dagiti adu a customers ti Kyokyo Ramen a panganan. Kaya ti maysa a ramen experience? Asaan lang nga naimas no di ket friendly met ti bulsa, mabali na bisitayan ti Kyokyo Ramen ken padasen dagiti best-selling a putahe da. Para iti IFM News, Idol Gina V, Tatak, IFM.